puk kut. Gal acï ben. Ye raan ë ya ŋa madɛɛdɛ. Aya mal ya bɛ̈n aya. Bï yïn athɔ̈r akɔny de lɔ wën de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Ayen diɛt ë dɛ̈ col ban wuɔ̈r dui. Ya yen diɛt ë guɔ̈r aŋui. Ban wuɔ̈r ya yïn athɔ̈r akɔny da lɔ wën de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Col Marɛɛŋ, Col Agun Malual, Malim dït lɔɔr yup, Biar Deŋ Agoor, yup lɔɔr apiɛth, bï baai piŋ ëbɛ̈n. Të ɣɔn jiël ë wok bär ke dhɔl wɔ jɛ teer ke raan. Dhɔl aŋic bɛ̈ɛ̈r, wal ma dhɔl ajɛ teer ke raan, dhɔl aŋic bɛ̈ɛ̈r. Ënë kë yɔ̈k cäŋ wudun yïn ke wo cï riɔ̈ɔ̈c, ma thɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Të ɣɔn jiël ë wok bär ke dhɔl wɔ jɛ teer ke raan. Dhɔl aŋic bɛ̈ɛ̈r, wal ma thɔn ajɛ teer ke raan, dhɔl aŋic bɛ̈ɛ̈r. Ënë kë yɔ̈k cäŋ wudun yïn ke wo cï riɔ̈ɔ̈c, ma thɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Wo kuny rege, ma thɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Nɔm bï wo kak, ma thɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Wo wun ë ciëc manyiël, ma thɔn acï riɔ̈ɔ̈c. Wan jɔ teer wo muɔnyjäŋ, wal acï riɔ̈ɔ̈c. Ka ye rɔm bur cär, wal acï riɔ̈ɔ̈c. Ma thɔn duk jɔ baai jam, duk aye tiit ë dhal, pan ye tiit ë dhal. Duk cï baai tiam tony maɣak. Tony maŋuɔt, ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cök. Ma thɔn ë ɣɔn baai jam, duk aye tiit ë dhal, pan ye tiit ë dhal. Duk cï baai tiam tony maɣak, tony maŋuɔt, ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cök. Ma thɔn ë duk cï baai jam, duk aye tiit ë dhal, pan ye tiit ë dhal. Duk cï baai tiam tony maɣak, tony maŋuɔt, ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cök. Ma thɔn ë duk cï baai jam, duk aye tiit ë dhal, pan ye tiit ë dhal. Duk cï baai tiam tony maɣak, tony maŋuɔt, ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cök. Payuel, Duk Panyaŋ, piny ë Duk Panyaŋ, ku Patuëë nɔi Duk ë Nunda, wut Panyaŋ, ku Pagau, ye dɔm cä ku Marɛŋ, Duk Panyaŋ, piny ë Duk Panyaŋ, ku Patuëë nɔi Duk ë Nunda, wut Panyaŋ, ku Pagau. Ku yak röl ya wɔ tau në wɔ kɔc ke duŋ Padiet Payuelda. Ba kuan Deŋ Malual Kumbai. Adhun wut da ye jaŋ wut dun nyin ke cieria. Ma kono ye lo de role ye role tuor bor role itwij bende role. Ku yak röl ya wɔ tau në wɔ kɔc ke duŋ Padiet Payuelda. Ba kuan Deŋ Malual Kumbai. Adhun wut da ye jaŋ wut dun nyin ke cieria. Ma kono cieria. Wo ba ye kuan bänydi. Ke wo cieria. Ni na wun Deŋ Atiëi Dɔr. Ke wo cieria. Ma kono duk je ba jam. Duk ye ti de bang pan ye ti de bang. Wok cï baai tiam tony maga tony ŋuɔt. Ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cɔk. Ma thɔn ë ɣöl baai tiam, duk ye ti de bang pan ye ti de bang mayau. Wok cï baai tiam tony maga tony ŋuɔt. Ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cɔk. Ma thɔn ë duk cï baai tiam, duk ye ti de bang pan ye ti de bang mayau. Wok cï baai tiam tony maga tony ŋuɔt. Ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cɔk. Ma thɔn ë duk cï baai tiam, duk ye ti de bang pan ye ti de bang mayau. Wok cï baai tiam tony maga tony ŋuɔt. Ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cɔk. Duk en Payuel, Duk Panyaŋ, piny ë Duk Panyaŋ, ku Patuëë nɔi Duk ë Nunda, wut Panyaŋ, ku Pagau, ye dɔm cä ku Marɛŋ, Duk Panyaŋ, piny ë Duk Panyaŋ, ku Patuëë nɔi Duk ë Nunda, wut Panyaŋ, ku Pagau. Ke ɣɔn jiël ë wok bär ka dhɔl wɔ ca teer ke raan. Wal ŋic bɛ̈ɛ̈r, wal ma thɔn ace teer ke raan däŋ ŋic bɛ̈ɛ̈r. Yen ë kë yök cäŋ wudun nyin ke wɔ cie riɔ̈ɔ̈c, ma thɔn acie riɔ̈ɔ̈c. Ɣɔn jiël ë wok bär ka dhɔl wɔ ca teer ke raan. Wal ŋic bɛ̈ɛ̈r, wal ma thɔn ace teer ke raan däŋ ŋic bɛ̈ɛ̈r. Yen ë kë yök cäŋ wudun nyin ke wɔ cie riɔ̈ɔ̈c, ma thɔn acie riɔ̈ɔ̈c. Yïn wɔ kuny reke, ma thɔn acie riɔ̈ɔ̈c. Nɔn bï wɔ kak, ma thɔn acie riɔ̈ɔ̈c. Yïn wɔ wun ë ciëny manyiël, ma thɔn acie riɔ̈ɔ̈c. Wɔ jɔ teer wɔ muɔny jaŋ, wal acie riɔ̈ɔ̈c. Ka ye rɔm ë bur cär, wal acie riɔ̈ɔ̈c. Ma thɔn ë duk jɔ baai jam, duk aye tiit ë dhaŋ, pan ye tiit ë dhaŋ. Wok cï baai tiam tony maga, tony maŋuɔt. Ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cɔk. Ma thɔn ë ɣöl baai jam, duk aye tiit ë dhaŋ, pan ye tiit ë dhaŋ. Wok cï baai tiam tony maga, tony maŋuɔt. Ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cɔk. Ma thɔn ë duk cï baai jam, duk aye tiit ë dhaŋ, pan ye tiit ë dhaŋ. Wok cï baai tiam tony maga, tony maŋuɔt. Ye buɔi de tony aluŋ nyan thɔr cɔk. Awo bɛ̈ny në thuɔɔk të wɛ̈ɛ̈r ë cï ŋany Nhialic de köc. Alɛɛc ënë ka thiäŋ wo thok na jik në la jik, ë kööl ayum ë kän. Ku cï wo lïm ë ba maar këpiɛth Nhialic de pïïr aa tïïp, ku kööl na ca wɛ̈ɛ̈k ke cïn wo kiëër këpiɛth yïn Nhialic da. Ënë ka cun yïn, ë ŋa cɔl wo yïn, yïn Yakoba? Abɛ̈n wo ciɛlic, gɔ̈ɔ̈r wo piny ë malaika, ku yïn Nhialic da. Ku luɔi, ku looi në yïn, yïn Yakoba. Ee kë yen këpiɛth Wä wën athiɛɛi, aca lueel yïn, ku lakë piny nɔm, ku bäkë lɔ pɔ̈k, bäkë kut, bäkë cie liɛɛt ë baar. Ënë ke kë kɛ̈ɛ̈r awut, ku në ye kuɔ̈n yïn Yakoba, ku mit piɔ̈ɔ̈th Wä wën athiɛɛi, në malaika duɔ̈n ca tääu nyan awun guɔ̈p Nhialic de pïïr aa tïïp. Acɔl wo yïn Nhialic da, ba kueerde ba wec yic Nhialic pïïr, kën acuku cɔɔl ë yïn ayeku ŋic, gɔ̈cku thök aya kaku, ku Acuku gɔl ë yïn, ku abuku thöl ë yïn, në kääc de piɔ̈ndu në dïïtdu ku lɔ jiëmdu, Kërtho Bɛ̈nydït. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, tɛ̈n kut ayual, kɔc ëbɛ̈n kedhie wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Yï cuk welcome kaman. Wek kɔc ëbɛ̈n, piny acï ya wakɔ̈u, acïn kë dït buku bɛ ɣɔɔk. Acie wok kɔc ke duɔ̈n nɔm käkë, ku acie wok kɔc ruääi ka cï bɛ̈n tënë. Kë ba kɔn lueel, ee kënë mɛ̈th kɔc nïïm, na ba lueel. Ku kɔc cï bɛ̈n kedhie, wek ca ke loor rin ke Nhialic. Kë mɛ̈th wɔ nïïm ye kööl ke cɔl baby shower. Buku lɔ̈ŋ mɛnh thöc ye, Nhialic bï kony, bï dhiëëth ke piɔl guɔ̈p. Yen ee kënë mɛ̈th wɔ nïïm. Acol aŋic kɔc juëc, ku akuc kɔc juëc. So kënë ka mɛ̈th wɔ nïïm, ku kɔc ke wut ayual cï bɛ̈n, acuk ke loor, acol ë diäär wut ayual, ku acol ë nyan wut bï keem në ɣɔlic. So yen kënë ka ba lɛ̈k week kënë. Na le bɛ̈n, ke raan ba kɔn cɔɔl aa kɔc kanitha. Bible du kɔn kuɛ̈n wook, buku jɔ lɔ tueŋ në jam, wek ca ke leec. Lec kɔ̈k biök ke thok cï tuɔɔc. Aleluya. Cɔk many de Bɛ̈nyda cɔl dɛ̈, duku bɛ thiäk, duku tɔ̈u nhial, ku bɛ̈n ë piny ber. Ee many cï ya në kuɛɛrdï, wek arëët cuɔl cï ke cï diëër ye tïŋ. Wo bï kɔŋ kuel në dïn ë David 23. Dïn ë David 23 ke jam cök 1. Dït 23 ke jam, ye Yakoba ka biökdiä. Ɣɛn cï piɔ̈u ya dak në käŋ, bï ɣɛn ya biɔ̈ɔ̈k roŋ de wɛ̈ɛ̈n ŋök, ku ye ya ŋäär ë wɛ̈ɛ̈r yɔu tëde pïu lɔ diu. Abï tiëpdï wen ë bɛɛr ya pïïr, ku ye ya dak në dhɔl ke luɔi piɛth yiic, bï kɔc bï rinke ya riëëu. Ee yic, aca ɣa cath puɔ̈th ë cuɔl ë thou, ke ɣɛn cï bï aa riɔ̈ɔ̈c në kërac, në tɔ̈ tɔ̈u Nhialic kenë ɣɛn. Lönyde ku wɛnde abï aa duɔ̈ɔ̈t de ɣɛn piɔ̈u. Abï ɣɛn ya luɔi ageer de miëth në kɔc nyin, kɔc nɔŋ ater kenë ɣɛn, ku bä tɔc nɔm ë miëu, ku thiëëŋ aduŋdït abï mum jiɛl wei. Këpiɛth ku käi de piɔ̈u abä ya kuany cök ë nyin dhiëth të pïïr ɛn, ɛn bï ya cök ɣönde Yakoba thɛɛr. Kän ke wɛ̈t de Nhialic. Wo thiac ke wo bï lɔ dït 128. Buku piŋ. Jam ë cök tök tënë kɔc aa ye thieei, kɔc kedhie ye Yakoba riɔ̈ɔ̈k. Ku yïk cal në dhönde yic. Yïn bï këduɔɔr ye looi në yïcin ya cam, kë yï lɔ piɔ̈u yum. Tiiŋdu abï ya cä biɛny ye luɔu në päny de ɣöndu nɔm. Mïthku abï aa cie keek ke olip, ye ka geendu keek, ye raan abï aa thieei, naan ye raan ë Yakoba riɔ̈ɔ̈k. Yakobo abï ya bɛ̈l dhiɔl, abï ya thieei në Jeruthalem. Yïn bï kuathdït ya ŋëm në aköl kuɔl ke pïïr, ku mïth ke mïthku abä ke ya ŋëm, ku ŋëm dɔ̈ɔ̈rdït cï Jeruthalem. Kän ke wɛ̈t ë Nhialic. Lɛ̈kku, Nhialic ke lɛ̈kku. Yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, wala piɛth yum në ye mɛnh tääu. Wo kär të yï cin, Nhialic de paannhial ku piny, awo päl kärɛckuɔ. Abɔ̈ ke yum de piɔ̈u cuk ke kueen, ke lëk we röt, ku ka lem wo ke yïn. Yïn Nhialic de pïïr, akɛ̈lku ke yï cin. Ku buk ke piŋ në jɔŋdïïtdu, ku bä ke lueel në athiɛɛiduön nhial. Cɔk mät ca tɔ̈, yïn Yakoba de rɛm. Yïn adu biöök ku ya adu ciëk. Yïn cuku cɔɔl, abɛ̈n wec cɛl yic, yïn Nhialic de athiɛɛi. Në ye beth ë cä ɣɔt ë nyal awundu, yïn Yakoba de rɛm, kënë wäl awundu Nhialic pïïr. Acï lim, ba keek miɔɔc ë yum de piɔ̈u, ku ba ke miɔɔc ë raan jöt. Yïn Yecu Kërtho, Nhialic awundu ka cï bï rɔ̈ɔ̈k, abï dhiët ë loc në riɛɛr ë jɔŋdïïtdu. Ka lim wo yïn ë ye thaar, awook ca mät ë mät ë wëi. Ka luɔk ka cï wɛ̈ɛ̈c ke kuɛɛt kɔ̈k ku käkuɔ. Ku bɛ̈i Wun ku Wën ku Jɔŋdït Lajik. Acï juëc ke röör ë nyuc ë diäär thïn. Amanë, bï kɔc ke bɛ cam, ayak jɔ lɛ̈k röör kun. Bï kë bɛ a nyuc ëlë, apiɛth arëët, apiɛth arëët. Wek wɛ̈ɛ̈t thii, ee man jöt, ke cuk ë leec, ee kuɔ ya diäär nyïn, ku jɔ ya wɛ̈ɛ̈t thii ke kët. Daak de piɔ̈u, ënë ka thɔl en wook. Kë loiku tënë man, cie këde daak de piɔ̈u. Wo ka ke bï bɛ̈n mat tëtënë, luaŋ de Nhialic, buk Yakoba bɛ cɔɔl. Ke wo cï piɔ̈ɔ̈th daak. Yen ka ye buk ke lueel Yakoba, yen ka biöökdiɛ̈ ya biɔ̈ɔ̈k, wakɔ̈k kun thɛɛr kedhie, acïn thaa cï Nhialic ë tɔ̈ ke yïn. Ee kë kɔc, ke ka cï Nhialic ŋic, ku Nhialic ë tɔ̈u thaa thok ëbën. Acïn thaa raan, atëc thaa ë tök, ku yïn cie raan. Malaika ke tɔ̈ cï cath ke ya yen atïŋdu. Yen ke lɔ ke yïn, nyuc tënë ke nyuc ë thööc, ku kɛ̈ɛ̈c kɔ̈u, ku tɔ̈ tënë, ku lɔ tënë. Acie raan cï Nhialic gam, cï jɔ lueel, an cï piɔ̈u bï ya daal. Acan acïn raan pïïr ëtök. Ee wɛ̈t wëi. Këde rou alueel, ka bï ɣɛɛr ya biɔ̈ɔ̈k röŋ de wɛ̈ɛ̈r ŋö? Röŋ com yic. Na cie Yakoba ye biɔ̈ɔ̈k yïn, ee Nhialic yɔ̈ɔ̈k ë luɔɔm, bï lɔ ëtënë, ku lɔ tënë. Yen ke yï moc määr ëtï. Na cie Yakoba ë tɔ̈u kaamden, ka cï mat. Alueel ku ka bä duŋ dï thiɔ̈ɔ̈k, arëk bï muk jiɛɛm. Aca Yakoba gam, ke yïn ë piɔ̈u lɔ yum ë thaar thok ëbën. Alueel kë cam ya, ku be ciik, ku be them, yen ka bä boom nhial. Aduŋdu ka ye thiɔ̈ɔ̈k, arëk ku mum jɔ jiɛl wei. Ë buŋ ë kakën. Buŋ de rou, ee riëëu ŋic cin. Yen ka cïn jam. Raan aye thieei. Nhialic ee yïn jɔ yɔ̈ɔ̈k. Raan aye thieei, raan Yakoba riëëu. Aba jɔ thiëc ku kara ye Yakoba riëëu adï? Yïn ba jɔ thiëëc ku geeric. Ye Yakoba ye riëëu adï? Ye lueel raan la ye thieei, kɔc kedhie bï Yakoba riëëu. Alueel yïm këduɔ̈ɔ̈l ye looi në yï cin, ba ya cam kë lɔ piɔ̈u yum. Go yï luui wään ë wocin, ku lɔ Amerika ke yï lɔ mak, lɔ luui, lɔ ke lɔ luɔi cin yï lɔ ndɛɛr. Ee Nhialic yen ka cɔi yï piɔ̈n guɔ̈p. Wëu ye wok bɛ jɔ juur tïn, aye ke looi të rin arëët. Ku ka ye Nhialic lueel, këduɔ̈ɔ̈l ye looi yï cin, aba ya cam kë lɔ piɔ̈u yum. Riëëu, riëëu yïn Yakoba. Apiɛth. Alueel. Ku yïn bï ya cam në dhönde yic. Yïn bï ya cam në këduɔ̈ɔ̈l lɔ yï cin kë lɔ piɔ̈u yum. Ku yïn bï ya cam dhönde yic, dhön cï guiir yic. Ee yïn jɔ yɔ̈ɔ̈k tiiŋdu, abï ya cie keek ke ɣölic. Luɔu në päny de ɣöndu nɔm. Tiiŋdu abï ya cä biɛi, ye luɔu päny de ɣöndu nɔm. Ku mïthku abï ya cie keek ke ɣölic, ye ka geendu keek, ye raan aye thieei, naan ye raan ë Yakoba riëëu. Jɔku bɛ geer ë da ye Yakoba riëëu adï? Wo kɔc. Ye riëëu raan de Nhialic akë yïn. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Na ye ade kɔc ke yuɔt, päl kënë Nhialic gam. Ye raan cath maath ke riëëu piny, acie bɛ̈n bï cath rëët ke kɛ̈i piny, ku ee cath riëëu, ku ka ke kën guöm ku ŋic. Ake kën kuec. Riëëu de Yakoba, në ka kï ke rëër wäthii weyiic. Alueel Nhialic, arëk alueel Nhialic cï riëëu. Riëëu de Nhialic, ee raan tɔ̈u piny nɔm. Ee këriëëc rac, ade kërac ku këpiɛth. Kërac ku këpiɛth. Ee kërɛɛc, ku ca lueel wek an, cï bï luui ye kërɛɛc. Ka lueel Nhialic ë paan Nhialic arëët. Na ye lueel wu yïn ŋɛk, kënë ka rac. Dï loi, këlë yen ka piɛth ka buk looi wun. Ku ka lui kɔc, ca Nhialic acï tɔ̈u nhial, ku jɔk acï tɔ̈u nhial, na tɔ̈u kɔc. Alueel Nhialic yen ca riëëu. Yen ka yen e lueel acan këriëëc ëbën, wo ŋic wo Jiëëŋ. Ku cieŋ de Jiëëŋ aŋic. We mïth. Yï baai wään. Baai ë cɔl baai mathɔndït. Dɔɔc dït kuɔ̈r wään dhiɔp, cï week dhiëëth, ade ka ril yiic ke kum keek, ka ke baai. Ku ka cï, aye ke riëëu thïn, aye tik ke lik riëëu, riëëu paande. Ku moc ke lik riëëu pathɔ̈ude, ke lik riëëu raan de ruääi ëbën. Yen ka ye röör dït wään, na tëk moc paan cï pɔ̈l, ai pathɔ̈ude ɣɔn, ɣɔn ë nyïïk aa tɔ̈ tënë, nyïïr aa ke ke luɔi röt, ke ka mal bɛ̈n thïn, ɣön de baai atɔ̈ tënë, ke ka këm laar, ka këm laar amom ëtënë. An cï ruëëc wään ba dhɛ̈r, acä ke bɛ tɔ̈u man abï baar, an cï bɛ ruëëc, ba jɔ wai ba nyïïn. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ai, an cï kɔc tënë, Bible cï kɔc tënë rin ke Wun ku Wät ku Jɔk. Anyadiën ë Majuk Jïïre. Anyadiën ë Majuk Akure. Anyadiën ë Majuk Jïïre. Anyadiën ë Majuk Akure. Anyadiën ë Majuk Jïïre. Ɣɛn nyan Lazarus, ɣɛn kɔn ŋɔ̈ɔ̈r Pawïïr, ɣɛn cï ya tïŋ, ku ɣɛn dït cï lɔ Nuɛɛr. So, ɣɛn panic, pan yak. So, ya tïŋ acïn këdït bï lueel, wek cak muɔ̈th mäthke, ku kɔc ëbën kɔc cï guiir, ku cï ya lɔŋ wɛ̈thii. So, ë lɔ̈ŋ yen bï wok. So, ë lɔ̈ŋ yen bï wok tënë, ku ben mat ë lɔ̈ŋ, ago nyan käida, be yic të pial guɔ̈p. So, ya tïŋ acïn kë bï ku lueel thïn lɔ̈ŋda bï tɔ̈ yen, ku wok ŋot wo mit piɔ̈ɔ̈th dhaadɛn. Ë jël ë nhiäk, cï guëër cï wok guëër rin ke wun ku wɔ ke jɔŋ dït lajik. Rin ke wun ku wɔ ke jɔŋ dït lajik. So, wek thiaakkuɔ, or paruäida, ku jɔl a kaman cï bɛ̈n wek cuk ke ŋɔ̈ɔ̈th wedhie, rin ke wut Ayual. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt apɛi dït, ku luɔi piɛth cäk luɔi tiŋda, amit wo piɔ̈ɔ̈th. So, ë miɛt piɔ̈u ën atɔ̈ wo tënë, ka cïn nɔm bï päl rinkiɛ̈, ɣɛn ë cɔl Adau Dan Kueer. Kë cï paandu looi ë këpiɛth arëët, ku kën ku cɔl bɛ̈n tënë ke wo nyïï bɛ̈i, ë nyin nyïï bɛ̈i ku yic, ke yïn buk yök baai. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ke yïn bï dhiëth pian guɔ̈p, ku wo bï ɣöt ku wo bɔ̈, ku wo ye kɔc ke paandu, ka bï kɔc bï wën tɔ̈ bï paandu, abï ke gɔ̈k ŋic nyïï bɛ̈i ku acï bɛ̈n ye dhaman tï bï bɛ̈n. So, ɣɛn cï dhaman acä bï lɛɛr, ku yïn ca leec. Tɔ̈ tɔ̈ yïn tënë, yïn ya dɔm cin 20,000 ke nyan paandu, ba ke yök today, ba ke yök tomorrow, or ba ke lɛɛr baai. Rin ke Bɛ̈nydït. Paruäida ëbën, jɔl a ruäikuɔn ëbën, we cuk keek muɔ̈ɔ̈th. We cuk keek muɔ̈ɔ̈th, në rin ke paan Ayual. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, cakë wo yiën ë chance në ëköölë, bakë wok cɔɔl në lɔ̈ŋ në ëköölë yic. So, röl cɔɔldun acuku piŋ yen acï wo röt dhil në ëköölë, acɔk anɛn ka juëc dhal wok, yen acie wo ŋot wo bɔ̈. So, acok ye tiɛŋ muɔcdiɛ̈. Kënë atueŋ ë ciɛɛŋ, ku kööl cï röt köölë, kënë bï wo ë ciɛɛŋ, yen bï wo yen ca wo ca bɔ̈, agoku bɛ̈n kɔc nïïm kɔ̈u. So, ɣɛn aa kɔc tëtënë, rin cän ë cɔl Abuŋ Col, Col Arɔp. Arɔp. Ke bɛ ŋuɔ̈th wën wek kɔc cï guiir tënë, kë ba kɔn lɛɛr yic, ka ba ke lueel. An ë cɔl Riɛŋ Kɔŋ Ratem, an ë Kɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r. So, kë ba kɔn lueel ke ɣɛn riääk aa lɛc arëët, alɛc abï lɔ nɔŋ dukiɛn, kë cï ke lueel wok, wok wut Ayual. Kë cï ke looi cï ke wɔ cɔl ëköölë, cïn wek tiŋda ke nyandu cï wek ke bɛ̈i, ben kɔc ben bï lɔ̈ŋ yen kënë lɔ̈ŋ. Alɛc wɔ wek arëët cï piɛth cäk looi. Ku Wek thiɛɛi yï ben ya cieŋ yen bïn cieŋ bï wo cieŋ ë paan ya col, kë piɛth tɔ̈ lueel wo ke köölë. Na yuɛl ë kakë, but abä ŋot ke tïŋ ke dhamandɛ. No, atɔ̈, but alik acï bɛ̈n, acie wok ëbɛ̈n. So, wek cak muɔ̈th arëtic. Acïn kë dït buk lueel ë miɛt. Acï diäk ayual ku duëër paan ë kueer, duɔ̈l atem bul, yen ke mony nɔŋ ɣa. An ee cɔl Akuɔl Deŋ Piɔ̈k, an ɣöl duɔ̈ɔ̈r. An jɔ thiak kɔn ŋɔ̈ɔ̈r pan ë Biöör. An cɔl man Akuɔl Wën Deŋ. So, acïn kë dït ye lueel baby shower. An lɛc ɛn ye dhuɔ̈k Nhialic cï kënë cï kony. So, acɔl September, aŋic dït apiɛth. Acɔl kë ban piɔ̈u miɛt, aŋic yïn ba lui support 5000. Man ale raan de rin bɛ̈n tën. Ku mande në cuɔɔr, abï bɛ̈n. Ee yen rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ë koon Acol. Ɛn ë koon Akei, ɛn cie koon Acol. Koon Acol atɔ̈. Kë ba lë ba lueel tënë, ee kë ye cɔl miɛt piɔ̈u, athiɛɛi të tɔŋ Acol, Acol Aruaar. Ee kööl lɔ̈ŋ të tɔŋ yïn Acol. Akɔɔr ba jɔ. Ɛn ee raan awën ye lueel ka në raan tɔ̈ ɣööt. Ku tiiŋ muɔidiɛ̈, man yen ë tiiŋ ë wël ënë, aguat, yen abä thiɛɛida, ku wo ye paan Deŋ Malual, wo ye Palual ëbën, yen ka be lueel thïn. Tiiŋ ë lëk cuɔl, ee tiiŋ ë meth, ëbën apiɛth bɛ rin lueel apiɛth ë kööl cïn ë kööl, ku cï kɔc aa bɛ̈n ye ŋɛk ŋic ŋu, yïn ye ŋic ë kööl ë këdu. Yen abï rin kun lueel, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek cä ke leec wek kɔc cï guëër. Acïn këdït ye lueel kë cït kënë yic. Aya athiɛɛi yen ka ye gam. So, Acol abï Nhialic abï tek ke cï pial ë guöp. Ku rin cï raan kän tënë cɔl Lɛm Alaŋ Ayen Ajök, an, ya Abudit. An, ke la man Deŋ Leŋ Col Leec, Palual. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek cak mɔ̈th wedhie wek kɔc cï guëër, wek cak leec, bɛ̈n cï wek bɛ̈n. So, kë ba kɔn lueel aa rin cä. An cɔl ya Dan Gäräŋ, an nyandu, an tiŋdu. Na le bɛ̈n, Acol, ë malë, an mɛn nyandu ya. So, wun aa të kääc an thïn ëmɛn, ka Acol an koon. So, kë bï wo bɛ̈n thïn athiɛɛi. So, diäär kääc tënë, ee këden ee kööl, ku na ye këden ke ɣɛn alë ba ye looi, ka ye yan. So, an manden, na ya ka koon ca tïŋ ke dït ɣɛn, ka koon ee tïŋ wëndiɛ̈, ku kuany. Man Aliɛr Jugak. Man ëmɔn ba ye rin bï bɛ̈n, ba ye rin bɛ̈n lueel acä wën nyin da ye tök ku woi paan de Malual. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ku cak mɔ̈th wek kɔc cï guëër ëbën. Ku kë bï wok ëtënë, athiɛɛi yen ka buk bɛ̈n yïn Acol. So, yïn Acol, ee kë ye cɔl cieŋ piɛth ku ruɔ̈n piɛth. Wo woi ba kɔc run wo mec. Ku kë cï wo jɔ bɔ̈ tënë, ee nhiëër ye wo nyïïr kɔn nhiaar ke woi paan Deŋ Malual, ënë cɔk wo tɔ̈ man ka wec. So, yen wo mec bï arëët yïn, ku Nhialic abï jɔ dhiëth apiɛth. Ɛn cɔl Akur, Akur Deŋ Leŋ Deŋ. Ɛn an tiŋ payamdït cï rɔm looi. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɛn an raan jam tënë an cɔl Agɔn Malual Deŋ. An nyar wek an Palual. An yï jɔ thiaak an yï Bor. Jɔ thiaak. So, kënë acïn këdït bï lueel thïn. Wa yuɛl wek cak mɔ̈th. Col, Nhialic abï kakuɔth dhil yic thaar thok thïn. Amen. Ana wɛ̈t ya yɔ̈ɔ̈k lueel abï ke cɔl wɛ̈t yiëny ke ŋa? Wɛ̈t yiëny ke ŋa? Yen acï Col bɛ̈n. Duk en ëköölë. So, wɛ̈t ë, wek cak leec Nhialic kenë week. Wɛ̈t yiëny raan cak en raan tɔŋ ayual acï ŋic cak. So, ayual cïn ka ke ŋic, ku acï ŋic ke jɔ ŋic ëköölë. So, Nhialic kenë week. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wo la piɔ̈ɔ̈th yum, ku wo lec Nhialic. Cï wo gël wën akööl agut man cï wo ke thaar dɛ̈ɛ̈r në kuɔnyde, ee kë la yum. Ku bɔ̈ ku bɛ̈n ya athiɛɛi yic wodhie, në ɣän wääc ke bï wo ke thïn, athiɛɛi. Wut Ayual aca mɔ̈ɔ̈th në rin ka Col nyankäi. Wut Ayual aca mɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Ajuɛɛr cït kënë ee Nhialic en ye looi në kueer däŋ peei. Kë Ayual ë lueel de kë kuɔ̈m ku wɛ̈t yiëëcë, en ee kë ye Nhialic aye looi, ee ka ku guiir ke cï ke woi yiic. Ku na ŋiɛc jɔ ke bɛ̈i jiëëk, ke yïn jɔ bɛ̈n gäi në kë cï juiir, kë ye looi ke kuɔ̈m, yen ee ke ya piɔ̈n ë Nhialic. Na kɔn lɔ në rin kï yiic, acän an cï bɔ̈ ba bɛ̈n jam ëtënë, an ee cɔl Acol Jugak ë Deŋ, an ee Nyarweŋ Palual, paan Alɛɛr Jugak. Acol, ɛn bɛ̈ny lënë, ɛn nyan kën Akei. Akei ë nyan kën Acol. Ayen të kɛ̈i wo thïn aka kën, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr acïn, ku Jɔŋdït acïn këdït bä bɛ lueel dhadu. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ë Molë. Në cɔl Akol Luɛl, na nyar an, nyan paan alɛ. Ɛn ë Molë. Ku të cïn an thiaak thïn, an cï thiaak du. An ë tïŋ raan ë cɔl Deŋ Leek, Deŋ Leek, Deŋ Manyaŋ. Ayen, acïn këdït awën buku ya lueel, wok, wo tɔ̈ ɣöt tëë ku miäkduur. Thaa bï wok, acïn thaa ye kɔc bɛ bɛ̈n kɔc ke baby shower. Köölë, ë ya kööl ë mïth tɔ̈ thukul yic ku ŋö. Kɔc acï gäu wën, ë cuku jɔ piŋ ke luel aŋot ke kën gɔl ëmën cï wo cä dhïïr. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, yïn bï yic tëë pial guöp. Ku kë cä yuäl, kë cï looi, ee kë kuɔ̈m acie kë kɔɔr bï wak, atɔ̈u ë ya, agut ë thaadë, Nhialic atɔ̈u. Athiɛɛida ku wo kum an. So, mama de mama di, ya ka tinga ngolu ti mama da. So, ee yen wek cä ke muɔ̈th, wek cä ke leec, kɔc ke panda wek cä ke lueel, kɔc bɛ̈n man aye këna. Na lɔŋ Acol, na lɔŋ Acol, wek abï bɛ̈n. Ke kedhie aye kɔŋ ŋö? Wo Nhialic de paan nhial abuk leec ë dhiën cïn dhiël apiɛth. Wäär ɛn, ë raan kääc ë tënë, ya nyaŋ ë kɔc ya thai tök. Na luɛɛl ka nyiɛɛn ë ye köölë, ke ye ŋɛk këdï. Cï raan de. Ka piŋ kën? Yen paan nyan, paan man ë lueel ka muɔ̈th ake lok ku ke man ë lɛ̈ɛ̈r. Ku yïn cɔl, yïn ë wëndï. Wek cä ke leec. Ku lɔ ye köölë, ee kë thiëk. Ku ka cï mär yic wën. Raan acï bï jam arëët. Ee lɛc, ënë ka män Nhialic. Cän ba thok tɔ̈u ë lɛc. Ke ya kuat. Ka ke ka cï ke ka ke, ke ka luel ke ke ye kööl. Lɛc ba lɛc, ke lɛc ke cï col. Acïn mony cï kɔn rëër tënë pïïr cï rëër tënë. Ee rïïr ë bɛ̈ny ŋɔɔk ke ye ruɔ̈n. Acïn rïïr ë bɛ̈ny ŋɔɔk. Rïïr ë bɛ̈ny ŋɔɔk. Ka pïïr kënë. Yen ë raan ë kɔc kënë. Rin thiäŋ ke rɛ̈k ke rɛ̈k. Ke ka ye rin kï. Në lɛc, lɛc ë ke cï wɔ thiëëu në baa. Wɔ ca leec. Rin ke Wun ku Wä, Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee, yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wut kɔn ŋɔ̈ɔ̈r kenë ruɛ̈i kek. Ku wut Nyarweŋ, ku wut Ɣɔl. We cak muɔ̈ɔ̈th, we cak loor. So, wo kɔc kääc tënë. Wo cï bï jam ëbën, märkuɔ atɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n. Ku athiɛɛi wën yen ë bïïr, wo tɔ̈ ke wo ye naar tën. Ku ë märkuɔ we bɛ̈n tueŋ, bäk bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c wook tën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wek cak bɛ muɔ̈th anyï thiin am bɛ cawa, wek cak muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Wut Ayual aca muɔ̈th aya, ke naŋ tik. Wut Ayual ë paan nyandït. Ë paan alaŋ aguëër ë. An jɔl aciɛɛn amɛn jɔl. An cï la guëër ë paan Biöör, paan Gambɛl. Yen ka an la wut Ayual ë paan nyandït. Ala ë tiŋ dan thiɔ̈ŋ. Cie yen? Yes. Ai, ë nyandït. Aŋic kɔn. Ë ben cawa duɔ̈n acï kuɔ̈c jɔ miɛt, ë ka cie kë ben ke ŋic an piny. Këde Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku këde Juɔ̈r, acïn yan bɛ̈n thïn. Yïn nyan thiin yïn cï guɔ̈p miɛt arëët. Yɔŋ jɔ ben cawa yï. Kɔŋ kë ŋän ben, ŋän yïn akun. Nhialic ke week. Ku cak rinkun kɔɔr, lueel ŋa jɔl jɔl, lueel ŋa jɔl ajɔl, cak röt thiaak. Yen, tau tau wek tënë acï abun alueel wën, ku lueel yen nhiëër ye këŋö, yen nhiëër ye kë yïndë. Nhiëër ye tik, ye moc, ye cɔl wun, wën ye cɔl adï. Acï lueel aya. Ye moc, ye cɔl wun. Acie moc etök ë bï ya cɔl ë baba. Moc abï ya cɔl ë mama. Moor acï döŋ wei, ku man ŋɛk döŋ wei, wun ŋɛk döŋ wei, wun ŋɛk döŋ wei, cï wei an, ŋɛk ke mat, wei ŋɛk ke wun. Yen ke cï ba lueel kënë wek kɔc ke Nhialic, ku yïn Nhialic ka bï pial guɔ̈p. Yïn cï guɔ̈p miɛt arëët, ya bï, dan acie bɛ̈n, ku acï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï wun röt diäär ajɔ muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɛ̈ɛ̈r Ayual yen ke wɛ̈ɛ̈r ëkööl, awɛ̈ɛ̈r yiëëc ŋic ŋa. Ë tɔ̈ ke piɛ̈ɛ̈r, acïn raan bï akɔɔr abï dhiëëŋ. Nɔn wek cï mïth ëlë. Wek mïth ka Ayual, wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët rin ke Nhialic. Wek cak looi ye ke piɛth. Cä ŋɛk bɛ̈n ë wän meth, bä ke gäm piɛth. Ee yen wek kɔc kuɔ acïn kë kuur, kë kuur këde ŋic të cieŋ, acïn kë kuur. Në akööl wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ë ya col ke col. Ku yïn Tabitha, dhiën aa bɔ̈ ya yïn ca leec. Ee lueel ɣɔn alɛ̈k ke lɛ̈n de wun. Kööl ke kööl ya kuur ke na gɔt, ca leec, acï piɔ̈u la yum. Wek kɔc kuɔ, acïn dɛ̈t ya raan, akɔc cï kuɛ̈ɛ̈k kek aya kɔc ku aye Nhialic ke gam. Yï col ka col, la cï Nhialic ke gam, go rinken ke ya col kɔc col, col kɔc col ku col. Acï Nhialic ke gam ɣɔn rinken aye tök. Këduön bä ke jɔ päl wei, në cäŋ dun ajɔ ya, këdun acï bɛ ya ke kɔc ë guëër. Ŋɛk ke paande, yïn acol. Ŋɛk ke panɔmde, panɔmdu. Panɔmdu, panɔmdu, ke ya panɔmdu. Kë wo jɔ mum man wo kɔc, cï man tɔ̈ wo ye kɔc dït, du wo week, ke bï cä wa cie këda. Cän kë wo jɔ bɔ̈ ë lɔ̈ŋ, ku nɔn cie yen acïn da ye lɔ, ke bï cä wa yic. Kë cä ke bɛ̈n yɔ bɛ yöök thïn, anïn wään dɔ̈ɔ̈rkï, yen wo cɔl abä bä ke bɛ̈n lɔ̈ŋ ajɔ ya këdu. Abuŋ thɔn ka cïn ke cïn wël kën ënɔ̈, ke bï cä wa. Ku ka wut kun ke ka ye ke la yiën thok athiɛɛi. Në rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi ka ye yïn we wën mïth. Ye ŋɛk mony de dɔm ë cin cuëëcde, të cïn ke bï cä ɣɔn aŋɛɛc jɔ looi cï ëmɛn, ke ŋɛk mony de dɔm apiɛth, cïn acol ë nyan ka. Monydu ka. Monydu ka cïn kë ben ë lueel, acie këde kɔ̈k ke run ënë këde tëde këde cieŋ ënë cï döŋ, ku acie wek. Na cä wek jɔ bɛ yiën raan wek ŋɛk cï ŋö ku lip cieŋ ka cïn, acïn kënë thïn. Wël, në cï jɔl ake cieŋ ë run, paandu ka cuk thɔn nïn, acan acï piɛth yï kuöt ë gööl ë, ya wec cin dɔm. Wek nyithii wek cak leec, wën akuɔny man al, ke këdun ajɔt tɔ̈, aca jɔt tïŋ yök, ëkööl, akuɔny man ë raan bï bɛ̈n. Ke këdun ayak jɔt looi ke miɛtkï, ɣɛn acï cuɔl ke wo dhiëth wo dɔɔc. Ku len piny ëtënë wo ke cï piɔ̈ɔ̈th rac. Akuc kɔc yok lueel wo bï jäl. Awun ke wïc bɛ̈n, wo wek awɔ bï adï le ka ye ke. Wo piɔ̈u yum arëët, acï piɔ̈u yum cäk looi. Wek raan Bor acä ma tɔ̈ wek tïŋ cï we lik. Wek raan Bor. Ku yïn Aguan Malual Maguan. Ku yïn Pakalɛ̈ɛ̈ŋ, lɛ̈ŋ në. Këdï lɛ̈k wä wä mïth ë bän ëda. Ka wël wël cä ke leec arëët. Ayuɔn Mathɔndït acä leec arëët ë tuŋ ë thok thië. Ayɔŋdït cï lɔ luɛɛl. Acä lɔ din aya lueel acä ke din aya lueel acä ke lëu yic. Can ke yak ke looi, acï röm ë Ayɔŋdït cï lɔ luɛɛl. Yen awël cä ke leec arëët. Acän yen baby shower. Aya kërɛ de dïït thii ku jɔl a nyïïr, ku acï röör rëër thïn. Yen ë ka lɛc tënë wek ë yekööl. Yen ë anɛcda wo läär abuk yiɛ̈n week. Nɔŋ cäk nööm tënë wo, ku lɔŋ buk yiɛ̈n week, cïku cuk wo kɔ̈c ë wenïïm ë ye thaar, alɛc arëët tënë week. Yen wek cä ke leec arëët. Acon ka con ë family de Nhialic. Acä raan cï këtɛ̈ɛ̈n ë family amaric, cï man ë cï Nhialic cï maric ke tök. Alonduön abäk jɔ looi ke wala tueŋ ë ŋiŋ ë, man arëk ke we cï wala yiëë. Ku dït cuk bɛ̈ɛ̈i ya kööl yen ke cieŋdun athɛɛr wadä. Cak we cin dɔm ke we kɔc röt piny. Na ye ye thukun, ke thukun aye looi ke kërɛ pïïr, acie looi ke kërɛ lɛc. Yen we cak lɛc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït, yen cak wɔ can man. Biöör kuɔn a biöör aguɛ̈t, paan ë biöör, an, ka lɛc cï Kërtho ke biöör. Amen. Raan kän ë cɔl Aŋkama, an, Nyarweŋ Alok. An, tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r Kudit. So, acï këdï buk lueel, akɔl a cuɔl, wan ë baba Fred ke lueel tënë kaman. So, yïn Acol, yïn bï pial guɔ̈p. Ku yen adë, parɛ̈n aye ɣɔn. So yïn malën, athiɛɛi ye ɣɔn, ja duk, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï ta mal ke yen yïn, yen ke bɛ̈n yïn. Raan kääc ënɔɔnë cɔl Adau, Adau Deŋ Adau, an, Ayual. So kɔc thiak Kɔŋɔ̈ɔ̈r Kudit. Wo kɔc kääc tënë, wo ye diäär ke paan Deŋ Aguer. So ku ca wo ca kääc tënë athiɛɛi, acïn athiɛɛi koor wek kɔc kuɔ. So yen acïn këdït buk lueel. Diäär moc ken cï döŋ abï rinken abï ke lueel. So kë tueŋ yen ba jɔ mar, ë raan cï ka dhïn abɔ̈i. Abï wïn ca leec. Can kë cak kɔc amɛ̈ɛ̈r ke nïïm ëkööl, na kën ta adhiëëu, adï ka cïn kë cak kɔc arɛ̈ɛ̈r tënë. So adhiëëu ënë ta ken, ku jël mel ënë Acol. Go mel ënë Acol go la luɔi support. So adhiëëu, Nhialic kenë yïn ba ka piɛth cï kak ba ke ya tak. So yïn yïn ca leec. An kë kɔc tɛ̈n, Acol yïn bï pial guɔ̈p. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Rin cä, an, cɔl Athiɛŋ, Athiɛŋ Biar, an, Bor, an, Pathuyith. Ku an, ë thiak Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiölic. Rin ke yɛn kënë, an, man Deŋ kënë. Acol, ë Nhialic, yen ka yïn raan tääu tueŋ, ke yen ye ŋɔ̈th piny. So, yïn, yïn dhiëth pial guɔ̈p, ku acïn dɛ̈ŋ, yïn yï, yïn dhiëth, yïn buk piŋ në akööl, yïn cï dhiëth tɔ̈ɔ̈de. Rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, ë cɔl Adiɛr Akɔc, Kɔn Lɔi, an, Ayual. Wa cï thiak Kɔŋɔ̈ɔ̈r Kudit. Aman Deŋ. Ee yen, apiɛth acïn këdït bï lueel, athiɛɛi, yen cï wo bɛ̈i tënë. Yïn bï dhiëth pial guɔ̈p, Nhialic kenë yïn. Ɣɛn man ë cɔl Akuɔl Deŋ Kuɔl. Thiak Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Man Akuën Deŋ Akuën. Amor, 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 lak Bor. Nyan cï dhith mathiaŋden, ku ben thiak mathiaŋden, nyan yarunden. Acïn kë luɛɛl ɛn ë thiäŋ, acïn kë luɛɛl ɛn adhuɔl ë Nhialic madhal cä jal aye nyan ë Bor, acïn kë luɛɛl ɛn ë piɔ̈u arëët, acïn madhal cä tɔ̈u diɔm piɛth nɔm piɔm cɔl Bor. Acïn kë luɛɛl ɛn ë thiäŋ, acïn kë luɛɛl ɛn adhuɔl ë Nhialic madhal cä jal aye nyan ë Bor, acïn kë luɛɛl ɛn ë piɔ̈u arëët, acïn madhal cä jal diɔm piɛth piɔm cɔl Bor. Bor ë min ë baai Junub, Bethel Junub. Thudan. An Bor dɛn cie riɔ̈c ë tɔŋ, ŋeny mïth Bor athöŋ ke ŋeny anyar, ku ka thöŋ ke ŋeny kuac. Wa kɔn ma lɔ ku köör ŋeny den aloi thok, ŋiɛc cäŋ ku riɛl apiɔ̈u ku riɛl akɔ̈k ka ke panda. Ee cak kam, Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. No matter how, oh, lon cak kam yï wɔ kënë, ku kɔn a wɔ de miɛt piɔ̈u. I believe wɔ de wɔ happy man. And from bottom of our heart, wɔ de, we wish our sister safe delivery. And my dear, on Labor Day, dɔm cïn apiɛth. Let him feel that pain. Kidogo. People did the piano go. So from Bor ben kë tɔ̈ bï ku tɔ̈ thïn. Ku kë cï dhiɔp, ku koor, kë cï dhiit. Kulu. We wish you safe delivery. Ku athiɛɛi ë piny piɔ̈ŋ alɛ Bor. We shall give it to our beautiful mom. But before that, oh, chai. Kidit. An ke declare adɔl Pancol. Bor nɔmic. Dhot thïn tui atɔ̈. So, an nyan Abuɔdit. Jɔl a tïŋ cä wuri. An nyan dhiɛl adɛn tawali. So, ba jɔ yen our sister, ku abï continue athiɛɛi ke luɛl. An cï Kërtho looi dït na cak muɔ̈ɔ̈th ku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Jɔl a kɔc dït kuan ku wär Nhialic, abun kuɔn cï bɛ̈n, wek cak loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Jɔl a kamaan ku tɔ yuäär, wek yak loor rin ke wun kuɔɔr ku jɔŋ Nhialic. Raan ënë mar rin ke. Rin ke ba kɔn lueel. An, cɔl Monica Ajɔŋ Ayuen. An, cieŋ paan Bor. Paan dït jɔl a Makuac, paan Athɔ̈ŋ. Yen aa lɛc ken kɔc kɔ̈c tënë, ë lɛc en ka ye bï gam. Cän këpiɛth cït kënë acie dac yök, na cï Nhialic cï kɔc yiɛ̈n këpiɛth, ka nhiɛɛr raan ëbɛ̈n bï naŋ këthiinden acie lueel. Yen ë Nhialic ka lecku, ku yïn nyan thiin cɔl Acol, Nhialic paan nhial abï tɔ̈ kenë yïn, yïn bï dhiëth pial guɔ̈p, cän Nhialic yen ke tɔ̈ kenë kɔc. Ka ye piath ëbɛ̈n aa bɛ̈n nɔm Nhialic, na cï miɔɔc raan, ke raan abä dhiëth pial guɔ̈p, ku apiɛth bɛ miɛt thaŋ cïn bɛ̈n yiic. Aa yen, monydu ka, kɔc cï ke cin maar, ke ka kɔc lɔ tueŋ, ku na kën ka ke cin maar, kɔc acï lɔ tueŋ. Ke yen ya, yïn Col, acïn kädu ye ke lueel, ë mät, na cï kɔc ke yic maar, kɔc cï ke tiaan tɔ̈ thïn, na ye raan ë yök ke looi yiic, ke ye nyïïk ke ɣɛn cɔl bɔ̈, ɣɛn cath baŋ kanitha ɣɔn kɔc dït, ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn acïn këdït ba bɛ lueel, ɣɛn cï jam wën, wek cak leec cän cäk bɛ̈n. Këdït yen Kërtho wok cɔp bɔ̈, ë lɔ̈ŋ, cän kɔc lɔ̈ŋ. Leec wedhie. Col Acuɔɔny wën walɛ. Wɛ̈ɛ̈r ë mec ye ke rëër piny, rɛ̈k acï rɛ̈ɛ̈r piny, ka cï tɔ̈u rëër. Woi kɔc kɔ̈k, däŋ woi tök wut wën ma woi jök, aye ke tök woi tök wut wën. Ake na ka tɔ̈u ya. Kë ba lueel, wek cak lec rëër wek diɔ̈ɔ̈k dhil Nairobi. Ɛn aya raandun, but an cï bɛ jɔt wur, an cï bɛ lɔ Nakuru. Dɔc dït ke marki, acak lec arëët. Can cï ke rëër agut cï dhaman. Panda Nakuru tëdï, wo yɔl ye diɛr diëëda, ku cï daai cie dɔc lëu yic. Ɛn tɔ̈ rëu ku pïïr tën, cï daai cie ba dɔc lëu. Acak ke yök ke tɔ̈u, amet piɔ̈u rëët. Au bu, aŋiɛc ke wën ke lɔ̈ŋ. Ku wo rem, wo cï lɔ̈ŋ acï nhial rɛ̈k acï wo lëu cɔl, rɛ̈k bä jɔ kam thok. Ya kɔn cɔl ku jɔ wur thuɔɔk. Akën atɔ̈u në wek, wek kɔc dït. Wek cak lec arëët, can cak wo tiit abur buk bɛ̈n dhaman cï kën. Kɔc wun jam arëët ku luel wɛ̈ɛ̈r yic Ayuɛn. Wɛ̈ɛ̈r yic Ayuɛn. Ee wɛ̈ɛ̈r yic da bɛ̈n, acie kërac yuɛ̈ɛ̈r ëtök. Atɔ̈u raan acï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r yic. Acï raan ë wël thïn. Ee këda bɛ̈n. Ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ya yuɛ̈ɛ̈r wun awun, ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r wun awun ayuɛ̈ɛ̈r. So, wo maath Kɔŋɔ̈ɔ̈r arëët. Ku Acol, ee nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee yen tɛ̈n Acol ëdɛ̈n. Ka wo tɔ̈u tënë ka cïn problem tɔ̈u. Tiŋdan acuk gam wun ayuɛ̈ɛ̈r Mathɔndït. Atɔ̈u ke tiŋda acuk nyuɔ̈ɔ̈c rin ke Bɛ̈nydït. Pärä piny, ke yï wël ciëën, ku lɔ̈k tiŋ dɛ̈ŋ bɔ̈. So, kɔɔr ba ya jam apiɛth, ba ya jam ba lɔ ye diäk ë cök. Diɔ̈ɔ̈r ayuaan, diɔ̈ɔ̈r, ye tiŋ miɛt ciëën, ku atɔ̈u wuɔɔr ëbën. Akënë nyin riɛt piny, ke yï miɛt ciëën, ku lɔ̈k tiŋ lɔ tueŋ. Ai, wään thiëëk, an, acï thiëëk, alë ba mi jam ade tiŋ, ade nyan thiin dɛ̈ŋ, ba jɔk wek ke tiŋ thiin number 2. Ë ka tiŋ dït ya ciët ba ya moc. Ayï thiëëk buɔl buk lɛ tiŋ de luɛɛl yïn. Kɔɔr ba yï nyin cɔk piny abël. Wundan cɔl rɔt diɔ̈ɔ̈r, ayï kɔc thiëëk, bäk röc röc, bä rɔt bä rɔt tueŋ këtë. Ku acï röc. Acï Nhialic cak ke cï kɔc woi nyin nɔm. Acï Nhialic cak ke cï kɔc woi nyin nyan duk. Acï Nhialic cak wo ke nɔm wo riëëu, ke nɔm piɔ̈u. Piɔ̈u nyïïr ke duk, ku lɔ ye tïŋ yïn ë duɔ̈ɔ̈r miɔ̈n, piɔ̈u nyïïr ke duk, ku lɔ ye tïŋ yïn ë duɔ̈ɔ̈r keu, ɛn ë döŋ ë deŋ ë döŋ, tɔŋ ban cï dï dï. Döŋ ë deŋ ë döŋ. Pan ë kɔc mɔ̈m pï, pan ë daai, kë cï lɛc pɛɛi, kë piɛth ë lɛc ë tam, ca lɛŋ ë thɔn. Rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Bɛ̈nydït. Tïŋ de wën ŋɔ̈ɔ̈th, man Ajaŋ Guur, Adeŋ de Cuɔl, man de Köölë, ku tïŋ diɔ̈ɔ̈k ke ka ya duk yök, man ëma. Ëwën aluel ya kɛn piɔ̈u ëbɛ̈n. An cï piɔl ayum. Röör diɔ̈ɔ̈r ku yak Ayual. Wek cak gäm nyïïr duk kedhie. Acak mat Adeŋ Col Leek cök. An, wek Adeŋ Col Leek. Wek cak liep thok 5000. Jël thɔn Maköör, ëlë acuk bɛ dhiɛl Ayual wën. Acï Col ya mɔ̈r. DJ, DJ. Alɛ acuk bɛ jɔl wär ka cak tïŋ. Ku wär mama ye ca riɔu thok. Wär mama ye ca riɔu thok. Wek yï du ke bï wo jɔ bɛ pen, ke we cï ke bɛ̈i, bä ke jɔ piny. Ku lëu tɛ̈n dï cï baai la ciɛɛr, many baŋ abiau bɛ̈n nɔm, ku abiau lueel nɔm ciɛɛr wec. Ŋeeny ë mɛnh ë dukë, athöŋ ë mɛnh ë kërou, ŋeeny ë many baŋ thok. Athöŋ piɔ̈ɔ̈th riik Ayual, cop bɛ̈ɛ̈r, cop bɛ̈ɛ̈r ku col wɛ̈ɛ̈r ë baai bɛ̈n. So, wek wɛ̈t bï yök bä ke jɔ bɛ puɔ̈l cä, bä rin ku jɔ lueel. Bï wɛ̈t thii kɔn jam, ade kë thii ba jɔ bɛ lueel entertainment, ka bï jɔ bɛ̈n, dhaman kɔɔr dït wä thii abï rin ke lueel. Cɔl Acuɔɔc yic amuɔ̈th madhï. Ke ye cɔl maath, ku we markï, we cak leec. Acɔl Bol Arɔk, Arɔŋ Duɔ̈ɔ̈r. An, awën kënë Matuɔth Thurwai, ye ma piɔ̈u dɔc piɔ̈ɔ̈c, kë piɛth kë kɔɔr piɔ̈u, lɔ diëc Athërwai Arɔk. So, din ban cɔl Acuɔɔc wël, yïn rɔm wël kɔ̈k yïn kɔ̈k atur ba diɛɛr, mara dum yïn mɔ̈u wundɛ, mara pal luɛɛl, manyuɔm mara wul kueer, mara yuɛn. Rin ka dum Nhialic jɔŋ dït, rin ke kɔ̈k kɔ̈k aca ɣɔc ma kueŋ piɛth, lɔŋ gɔi ke lon dït, luɛɛl manyuɔm de awut ba diaar ama dhal ë dït. Mara nɔŋ aya, akën adum aya wa, wun kuɛr kɔc, wun ayuanda, ca wun ë dït. Jɔra mama jaŋ kul ku gɛrɛŋ juany bul, ka cäŋ ayum ë jiëc bï thɔɔr ba diaar. Wek cak leec cï kɔc. Rin ke wun kɔ̈k tɔ̈u ni. Wɛ̈t dït wek ke Nhialic, thiau kuɔ, mɛn ke kamaan kuɔ, ke nyïïr, ku jɔn a mär kuɔ, diäär ke wut Ayual, ku jɔn a nyïïr, ku luɔi cï kueer ëbën, aya ke muɔ̈th, rin ke wun kuɔ tɔ̈u ni. An cie plan. Acïn dït, këdï ke miɛt piɔ̈u, ke miɛt piɔ̈u da wodhie. Wo cï kɔc ë ruɔn yic, mi gɔl yen ke thiëëk. Buk kööl bɛ cuɔp ënë, ke kööl baby shower. Ke ke miɛt piɔ̈u tɔŋ wok dhie. Baby shower, të an tïŋ thïn, can aya tïŋ ke looi nyuɔɔth të YouTube. Ku ka ya piŋ my first time ya bɛ̈n. Ya kërë diäär mostly. Kërë diäär ka ye juiir, ke ka juiir thïn, ka jat de juiir. Acï wo bɛ̈n gɔl thïn, aya, yen kï cï kɛ̈ɛ̈c wo thïn. Oi. So raan ë cɔl Acuɔny, so yen acï Duken gam 100%. So kënë töŋ ca notice. So ku Duken adäŋ acuk leec. So gam cï ke wo gam, because në kööl tueŋ wään tɔ̈ wo rëtï. Kë kääc tënë ë cɔl Awïr Kingdom, Awïr Adeer. So yen ë kuakuar. Kɔkɔk de cɔl Ayaŋ Bil Awïr. So kuakuar ca liu thok kaliu. Na dau ca lec, so, ku jɔl a wek wedhie. So, kërë luɛɛl ya, luɛɛl, we Duken, we cuk leec, can jɛk raan jɔl col Acuɔny recognize that yen ë mony nya tëde wek. So, kënë an, yen cïn ke thiëër. So, wok kööl tueŋ ɣɔn wok ë bɛ̈n baai tëtï. So, ku wëlkun aa bɛ̈n jäl, wek bɛ̈n jäl, ke wëlkun pac arëët. So, ku wek bɛ lɔ dhuk today, wëlkun aŋot ke pac. Ku abë pai, awär miɔŋ jiëc. Ee yen ai, so, number two, so, yen Acol. So, Acol abë tëde bï jɔ wëët cï man dï Mabiöör lueel. So, të tɔ̈ kɔc baai, ŋɛk position de ye lom. So, piny nɔm acïn rivalry. So, acï ŋɛn amuandɔm, ka bɛ them bän amuandɔm do rɛt, can kɔc bɛ̈n adhoŋ, wok ë ciɛɛn Nhialic ke wo thoŋ wodhie. So, Acol abï tëde bï jɔ wëët. So, ku Col acäk tïŋ, acï steps acï ke taken. So, ku wok ŋot bï Duken abï wo yadäŋ, ŋot bï wo lɔ, ku jɔl a Duken bɛ̈n, ku jɔl a wo wodhie. So, ɣɛn acɔl Awër ke cɔl Awër, ë bɛ̈ɛ̈i. Rin cä raan kääc tënë, acɔl Aguer Dun Acuek. An, bä nhial Kɔŋɔr, paan ë Biöör. Bä mɔny Acuek, paan wa, paan bï cï wa. Kë cɔl ya kääc tënë, acï suppose ba jam because an cï kɔc tïŋ ka jal yɔ Duken, yɔ kääc tënë, an cï offside tënë kan ɛn tën. Go kɔc ba kɔc tïŋ go piɔl lueel no, lɛ̈k kuc rɔt looi, ku athem bä nyic. So, we cak lec arëët, acï raan woi wei, ka ca rɔt looi ke mïth ke paan tök. So, wël ba jɔ gɔl lɛ̈k nyan kai, wɔ nɔŋ Acol ku Col, eh? Wën piɛŋ ŋɛɛr ë tï, wɔ kɔn thɔ̈k yic. So, Col, yïn Col ka Col. Kë ba jɔ gɔl lɛ̈k wei, cïn de baai, acïn kë thöŋ den yen. Na cak a tïŋ ka koor, kë nɔm acï koor ë guɔ̈ŋ ka koor. Kë ba jɔ gɔl lɛ̈k yïn Col. Ca baŋ cï ruɔk aa kɔc dhou. Ale ba la bɛ̈n nɛn, ku lɛ̈k yïn Col. Ala Acol aca yöt tënë ku apek, ku apek, tök ku rou ku diäk, ka diäk piäär ku ëbɛ̈n. Ku gam, bä ku tïŋ. Kan ë mac ë cïn mony de jɔ bɛ̈n ku jɔ tïŋ thïn ku lɛ̈k yïn, yïn ca yöt tënë, ë këlä në gɔl dɔm thïn, kor abï cam, ke lë raan cï bɛ̈ɛ̈i ku rap. Ku na lëu, na gɔl ke thiin ë ka liu. So, kë kɔc ba lɛ̈k yïn ëtök, advice. Tiŋ du gak. Na cak cïn baai wën rou, ku cɔk ŋɛk bɛ̈n ku ye tëëk piny, kë kɔn aa tueŋ bä röt looi trust acie aŋö. Ku cɔk wën röt nhiaar alɔŋ yen, ku cïn kë cɔl aŋö de. Ku bï na col. Ku ca lec. Ku ca ke lec wedhie malec. Ku ba jɔ kɔn lec ke cɔl advice. Can tiɛŋdu acï raan ë nhiaar man bä ɛn guɔ nhiaar. So, wën ka cɔl jɔt rɔt, man acï kor ba jam. Kë ba jɔ gɔl yen Acol, nɔm du gak. Kën thiëëk ku cï raan dɛ̈ bï lec athïn, aŋö? Kë ba gɔl yen mony du gak, du rɔt ca riääk nɔm. Ca ba merun, cï ja bɛ rac arëët, yï wook, wo cï rac. Wo ka liu thïn, a kɔc kɔ̈k. Kë ba gɔl yen yï du rɔt ca kɔn dhöm, ka tïŋ kuɛɛr kɔ̈k. Ku cɔl raan bɛ̈n, cï tak. Ke cï monydu lɛ̈i ɣɔn bɔ̈ wei. Na liɛu wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k wäthɛɛr, mɔ̈k ku cï mɛn. Ku yöŋö? Ee because ke cɔl nhiëër acïn ë pol. Na lɔ ke ku duɔ̈n ë pol ku le thou malec. Yïn ca lec. Yen apiɛth wek cak bɛ lec. So, yïn awën ka yïn cï ɛn muk piɔ̈ɔ̈th. Yen ke wën tök paanda, ku yen ke last born. Ku jam dun wën ka ba muk thïn, ka bï wok a proud thïn. So, kë bï, Ee gift da wɔ ka yuɛ̈r tënë 45,000, ee këdiɛ̈ tök. Ee kënë kë tɔ̈u. Ku në wok bï la yök ɣöt, ayï wek dhïc abäk ë mat ka ke Mabiöör yiic. Wek nyïïr ka diäär, wek cak muɔ̈th, ku jɔ diäär kɔ̈k. Ëkööl ayum. Kööl ayum. Athiëëc wään, ka raan luɔi ke nɔm, luɔi ke luɔi kanitha. Wala mac kë cï dhiɛl kanitha kënë abï nɛn athiɛɛi dït wek kɔc wä. Ka ye ke la luɔi hotel, ku luɔi raan käŋ acan ke la thïn. Ku kënë këdiɛ̈, acan rɔt ben dhiëëth. Cï bɛ lɔ. So, raan cï col, ku ye wën diɔ̈ɔ̈r. Wën raan rɛ̈ɛ̈r panda, ka cï lëu bï jɔ jam, ma bï jɔ kɔ̈ɔ̈c tënë, ku cuk jɔ luɔi support. Cɔn en pande. Still, alëu buk ŋot ke luiku support. 'Cause ayeku ŋot ke lum ku ke part of our family, ke part of our home, ka rɛ̈ɛ̈r ken wok baai, tɔ̈ ke rɛ̈ɛ̈r piny. So, tueda, cï man wën yï wek ënë, tueda ye cath tök. So, ke we pan duɔ̈t. Col acuk luɔi support 2000. Thank you. Nyïïr acol ya ke tïŋ ya we kɔc bɔ̈ ɛn jur kek acol. Aja rɔt ke ka kɔc tueŋ ke ya kiu. Nhialic kën we nyïïr acol. Yen we kɔc ke Nhialic. We cak leec. Can bäk dhamandun bäk luɔi tek. Up to this moment, thiëëc bï a tɔ̈ kenë wek. Wek kɔc kuɔ, wën ke wän math agut apiɛth arëët, acï lɔ ya guöp. Dïïr bä ya moc, yïn moc yïn, na ca ye piɔ̈u thɔn, ka cïn kë lëu yïn. Acie bɛ̈n yï, kë nak biäk kënu, ku ye thɔn paandu ka cï yï lëu. Wël aa ka lɛɛr ë cam. Pan wël diɛɛr. Nɛŋ kë ye thai, nɛŋ kë cie wɔ. Nhialic abï a tɔ̈ kenë kɔc. Acol ë thiŋ diɛ̈ ca gam. Ca këde na ɣɛn paanden wën ku yɔ̈k ë cɔl Acol, pan ë Col ku piŋku röt. Ka bï Nhialic jam ɣöö, abï dɔk thon. Ba en en diëëc ciɛɛŋ thïn, ku cï bï kur woi thon, ku cï bï ɣɛ̈m. Wël abï a bɛ̈n, acie wɛ̈t ëbën ë yɔ̈ɔ̈k, anɔŋ wɛ̈t ë jɔ tɛ̈i, ë wɛ̈t lë ba dhöl nɔm adï. Anɔŋ ke thɔ̈n Aaron, acï bɛ̈n ke wɛ̈t thar athar. Acï bɛ̈n ke wɔ kɔc thou, wek ayï wä wɛ̈t. Wek cak leec. Paanda buk cieŋ agut athɛɛr wä. Amen. Them ë bɛ̈n kuɛɛr ke wek kɔc kuɔ. Ku aca yï piɔ̈u pɔl ke ɛn lëu. Cïn yï piɔ̈u pɔl ke lëu yïn. Ka kɔc them. Acï wä lëu. Acie lëu ya cök. Because acie ŋic. So, ë ka ye bɛ̈n duɔl arur, ka ye thok. Cïn kë tɔ̈. Cïn kë lëu. Wek kɔc ke Nhialic ya ka wä jur ma piny ka maar lɔ. Cïn kë yïn. Baai nɔm pan tɔŋ dït ka nyar. Nyan de tuny na yo piɔ̈u yo. Wek cak muɔ̈th në rin ke Nhialic. Wek cak leec arëët të bɛ̈n cï wek bɛ̈n ëköölë. You have been so supportive and I'm very happy. An ee cɔl Acol Lemater, an nyan Ɣɔl, Duɔt Pacɔk, ku an cï jɔ thiaak Ayual, raan ee cɔl Col. Piŋ diɔ̈ɔ̈r, de wën diɔ̈ɔ̈r, yï ye nyan diɔ̈ɔ̈r, ayï gɛ̈t thok 1000. So, ka cï 5000. Yen Nhialic pïïr. Tiŋ diɔ̈ɔ̈r. De wën diɔ̈ɔ̈r. De wën diɔ̈ɔ̈r. Yes. Ani bï ya man wën diɔ̈ɔ̈r, ku kɔɔr nyan diɔ̈ɔ̈r. Ca thiɔ̈k thok 5000. Ee yen wek kɔc kuɔn në kën can bäl wën, yïn ya raan rimku, yïn ya raan ruɛiku. So, a raan ë cɔl Col Acuɔny Gäräŋ, an mony Ayual, an mony Rödiɔ̈ɔ̈r. Yïn ë nɛŋ moor ku wuur, mama dï ke nyan Kɔŋɔr. Anyiɛɛn. Mama diɛ cɔl Tɔŋ Deŋ Ajaŋ Yɔŋ Deŋ Alak. En ke ku kuat anyiɛɛn. Panɛɛr yï ma, ee Duk, ee Nyarweŋ, ee Lok. Ke kɔk man maar cɔl Nyaluaŋ Deŋ Ajïk. Panɛɛr yï wäär Ayual, ee wut Pajiɛɛk. Aca. Yen ke ruɛi kï kake. Nhialic ke ruɛi. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, kïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhïth ke piɛl guɔ̈p. Tik ëbɛ̈n ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cin. yen ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔ̈ŋ buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p.